El día de hoy vamos a hacer un video de un detrás de cámaras haciéndole slime a mis seguidores de TikTok. Así que bueno, y antes de comenzar con el detrás de cámara, vamos a abrir este slime. Es que estoy súper emocionada, así que vamos a abrirlo. Y 1, 2, 3. Este slime me lo trajo mi tía de Estados Unidos. Ya. Oh, lo abrí. Ah, no lo. Huele rico, pero no tan rico. Lo sí. Esto. Se estira un montón. Me encantan de estos. Este ya está abierto. Porque vean, yo hago así. No sé, suena muy original. De un slime súper original. Véanme. Hola. Este no se hace ASMR obviamente porque es como de agua. Así que empecemos con el detrás de cámaras. Si ustedes quieren su slime, tienen que pedírmelo y comentarlo. O sea, comentarlo con el emoji del color que ustedes lo quieran. Si lo quieren verde, tienen que comentar emojis verdes, corazoncitos verdes y todo eso, ¿ya? Picarle a los 5 botones y pues seguirme y todo eso, ¿ya? Así que bueno, empecemos con el slime. Bueno, vamos a echar el pegamento. Ay, es que como es nuevo, te voy a echar poquita pega porque te vamos a poner cosas que nunca le he puesto un slime. Así que por eso te echo poquita pega. Y tengo un jabón. Esperen, un jabón que parece slime. Bien. Le pusimos jabón de manos y bueno, ahora le vamos a echar el colorcito. Espérenme, acá. Chup. Ahí. Y le vamos a echar un poco de este que los hemos abandonado. No, baja. Ay, bajó mi mano. Y bueno, ahí vamos a mezclar. Uy, al principio estaba como formándose ya. Y vamos a echarle este. Este que tengo aquí activado para que sepan. 1, 2, 3. Este que tengo aquí es el activador para que sepan. Uy. Ay, quedó raro. Tiene una consistencia rara. Oigan, ay, de verdad, está casi todo combinado porque lo estoy combinando con otros slime. Y lo vamos a poner acá. Pero primero lo vamos a decorar y le vamos a poner una decoracióncita acá. Creo que le puedo poner Papá, ayúdame a echarle pelotitas de colores, por favor. Mira. Se me abrió. A ver, no importa. Bueno, Ana, espero que te hubiese gustado tu slime. Así quedó después de este tremendote accidente. Pero bueno, quedó colorido y bonito. Y déjame saberlo en los comentarios si te gustó. ¡Chao! Y bueno, que lo vamos a empezar a hacer. Y empezamos haciendo este slime. Ay, está súper duro. Tapa. Bueno, ahí. Y oigan, no pierdan su tiempo sin no seguirme, porque si me siguen, yo obviamente les voy a hacer su slime. Pero si no me siguen, van a estar perdiendo el tiempo porque no les voy a poder hacer el slime. Yo primero, mis requisitos son que me sigan y muchos no me han seguido. Le quería hacer una que me había pedido uno de rosa, algo así.
pero no me seguía. Entonces, lastimosamente, no se lo puedo hacer. Y bueno, vamos a empezar. Me lo pidió rosadito. Rosadito. Y vamos a seguir los pasos de este mapa, que es como de que dice, ya, vamos a echarle ahora porque dice pegamento, color, pues ya se lo echamos, activador, ya, perfecto. Sí, estamos siguiendo los pasos. Y después es como el foamy le tenemos que poner el foamy blanco. Bueno, y le vamos a echar jaboncito. Y este mapa donde me estoy guiando, me lo regaló, me regaló un kit entero mi tío en Navidad. Y que le estoy echando también, me venía ya entero, pero se me acabó. Y después descubrí la receta. Vamos a echarle el activador. Los invito a que se suscriban a mi canal de YouTube, que se llama El Mundo de Alana. Pero de verdad, muchas gracias por todo su apoyo. Ya llegamos a los 10.000. A los 10.000. O sea, estoy súper emocionada porque cada vez que estoy en mi celular me aparecen notificaciones. No sé qué, te empezó a seguir. No sé qué, te empezó a seguir. Así que me encanta que me sigan. O sea, estoy súper feliz. Bueno, le vamos a echar más foamy y oigan, estén pendientes porque en mi canal de YouTube voy a estar mezclando todos los slime que coleccione, que agarre de todos los videos, así que los vamos a juntar después y vamos a ver qué color queda. Yo creo que sí sé, pero bueno, así que le vamos a echar el foamy, que le vamos a hacer un espaciocito. Oigan, quiero que me comenten ¿qué ingredientes secretos? En esta le puse este tipo de jabón, pero eso se me ocurrió a mí. Ahora quiero que a ustedes se les ocurran qué objetos le puedo poner. Por favor, que no sea popó ni barro. Algo como de que ponle espuma a afeitar, perfume, no sé, como ponle agua, no sé, cosas así. Oigan, vean. Si ven estas pelotitas regadas que las estoy recolectando, es porque en el video pasado donde hice este slime a una seguidora se me regaron sin querer, así que pues quedaron regadas. Así que la estoy recolectando y bueno, así queda, pero espérenme, le hace falta un poquito más activador y vamos a decorar con unos ingredientes mágicos, así que Biditi baditi boo. Se cayó una mariposa. Precioso. Bien. Me encanta. Y ahora para finalizar, ven, vamos a quitarle estas un momento. Vamos a mezclar estas. Siempre les quito como las cositas para que no se mezcle después, búscalo. Así que vamos a mezclar. Primero que está súper suavecito. Espérenme como que le vuelvo como una arepita. Ahí. Y me encanta. Y no, este está súper como los slime que me gustan, como tipo que se estiran pero no se rompen. Me encanta. No. Ya que. Y porque a veces como que hay unas. Le vamos a chatear porque a veces como que uno se quedan como que se ablandan. Así que para que el slime lo absorba. Ahí. Vamos a echarle como una capa. Así que bueno. Así está quedando nuestro experimento. Así que bueno. Chao.